Einn styrtaraðil af mannlífsins vil vekja aðtikli á samtökum síkusjúkura og skorar á fólk að legja þeim um lið. Og setja tungunum í góðum sko, þá fer undirhakar. Setja tungunum í góðum, þá fer undirhakar. Við erum konur í lofti. Nú það. <laughs> það er svona trygg sem ég ætla að Sjá. segja þá en við myndum að byrja. <laughs> Jæsturni neðsans að Sveppi sjálfur, Sverðið þó Sverðistun, það er gaman að fá þið velkomin Já takk fyrir að bjóða með maður Hvað er hérna, áherslu að kalla það Sveppi? Það er bara, sko, ég er búin að vera kallað Sveppi í 40 ár Já, bara strax frá basaldinu Já, það byrjaði bara þegar ég var fjara, fimm ára, sko, upp í bregaldi Já. Þá var ég hérna með bróðu mínum og hann var tveimur ára meldirinn ég Nendaldri að leika sér við mig. Já, já. og við byggum í stegagangi níu, og á efstu hæðinni þar var straukur sem er líka tveimur ára með aldrei nýr og þeir voru alltaf að leika sér saman já. og þeir nefndi aldrei að hafa mig með já. þannig að ég voru alltaf með, að leika með með mömmans þegar hún var heima mömmu sem sér að vinna og hún finn sko já, já, og, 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 hérna, og við vorum eitthvað að baka og, og hún nefndi bara að tala við mig sko. straukandi nefndi ekki að tala við mig <laughs> <Nei>. <laughs> og ég bað hann um að kalla mig sveppa Og hún eiginlega bara svona startaði því sko. Já, og svo svona dati, hægt og býtandi vartaði. Áhverju hver, dætti það í hug? Ég ekki hug minn sko. Með, með að spara eitthvað eitthva snjálta á þeim díma sko. Og svo bætist þið krull? Já, svo kemur það svona setna. Svo. Það er nú alveg að vera búið sko. Já, þetta er... En hérna, svo eppir krull, já, krulli kemur svolítið þegar þið byrjir sjálfinn og svona. Já, já, já. En hvað en hérna, hérna þegar Já, einnig allir að þekkt að það stu slemmt í gröftur okkar? Nei, sveið mér þá. Það blundaði nú alltaf í mér að gera eitthvað þess, af þessu tægi. Ah. Það er alveg mjög snemma í grunnskóla sem ég byrjaði að fýblast og, og, og reyna að vera fyndinn fyrir sexar og bækk. Sko. Ah og vera með smá vesenn og, og láta það skamma mig og, og svo þegar við erum eldri þá var maður svona aðeins sendur út úr tíma að því að maður var óþekkur jú, jú. en ég var, jú kannski var ég nú óþekkur sko, en ég var samt alltaf bara að reyna að skjönda krökkunum í beknum sko, með einhverju svona gríni sko. þannig að það er blunda í mér rosalega lengi og sko. svo bara ja, það er eiginlega, þetta er einhvers svona tilvílinarækja þú dregst inn í þetta þannig að þetta verður bara full vinna og, og nóg að gera Já, það, það er alveg reyndið sko. ég satt ekki um að ná það þetta er ótrúlega tilvíljana kent hvernig þetta hefur gerst Varst þið ekki að vinna í einhverju byggingavöruvestlun Sko, ég var náttúrulega að verka maður hjá Þott G, verktökum Þorvaldi Gísurar góðu vinnu minn og hérna og svo var ég líka að vinna í, á grænmyndislager hjá Bögi Já, já, það er það sem ég man eittir. Þar var ég sko, var líki haugköpi og eitthvað svona sko. Já. Og það er eiginlega þar sem þetta svona byrja sko. Ég var, var alltaf að leiði einnið mjög langaðin og alltaf til að vera leikari. Já. Það var alltaf draumurinn. Standa á sviði og leika eða tala ná teknimind. Það var draumurinn sko. Eginlega bara tala ná teknimind, það var bara nófyrir mig sko. Já. Það var einnið sem ég langaði að gera sko. Og þú hefði talað einn á fylsta tegninindum? Já, ekki nógu makkar. Þú vilt tala einn á fleiri? Já, þetta er ógislega gaman. Já, já. En, ég, en hvað var með flosnar upp á námi? Já, gerði það sko. Áhverju var það? Ég, nú, ég kláraði nú grunnskólan með sæmt. Já, það var mjög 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 og er náttúrulega bara gagfræðingur í dag, nei, og hérna... Það er svolítið, það er þá nokkur. Það er rosalegt, ég er ja. einhver fræðingur. Já, ja, já. Ja. Nei, og svo lá leiðin upp í fjölbröðt í Breðaldi að ja. því að ég bjóði í Breðaldi og ég vissi ekkert hvað ég, veist, eins og nú er ég, nú er dótti mín að klára vestló og sónu mín er að fara í mentaskóla og ja. við í hjóninn leggjum alveg ríka áherslu á það að þú klári grunnskólan þannig Mm -hmm. en skóli velur þig ekki nákvæmlega þetta er, <coughs> er styrt eftir einhvern hverfum já, veist, gerði þetta bara alminlega þannig að þú skiptir einhver máli hvað skólaðu velur auðvitað bara, í... bara möguleika náði og hérna en þegar ég var, ég vissi ekki þegar ég var bara 16 ára nýbúin í bregurskóla þá var ég bara fór bara upp í FBI því að það fóru allir upp í FBI já. og ég vissi ekki hvað mér langið að læra þannig að ég fór bara í íþróptafræði að því að é En ég hafa verið svona þrjú ára eftir. Já, þú mennar. <laughs> Já, þú er ekki fengið húðu. Nei, fengið ekki húðu, sko. <laughs> þannig að hérna, það er einhver tíma stónut, ég var alltaf með einhverja hugmynda því að ég veit að Ötti er ekki stúdent heldur. Nei, nei. Og ekki Pétur Jóhann. Nákvæmlega ekki. Þannig að eina leiðin til þess að klára stúdentinn þá þannig að það búti sjónvastátt. Já. Gæti búti sjónvastátt fara í skemmtinn end og verða með krökkonum og fara að reykja jafnveg <gri> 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 en ég deili þessu nálum ég klára aldrei stúta nei ég var vod, ég náttúrulega sko, hérna, þetta hengtaði mér ekki drosalega vel að vera sagt, í svona fjölbrytakerfi bara um leið og ég kom upp í FBI, FB þá var ég einhvern veginn bara svona einn á báti ja. það var öllum sama um mig í skólanum Það skilu, það var engin kennari að sparki í raskadámanni það var engin bekkur þetta var ekki Nei. bekkjaskift þannig ég var bara einhverjum áfengum, ég var ekki alltaf með sama fólkinni bekk já. og ef ég mætti ekki tíma engin... öllum sama já, já. <laughs> svo bara ef einhver gæi var í, í, í mötuneytunu vinnu minn sem var kannski kennarin veikur eða eitthva og hann var einn í gati já. Já. þá gæti ég alveg bara skrópað og við vorum bara að spila kleppara sko Já. af því að hann var í gattið og skrópaði ég til að vera með honum Það varst þú þá einmann á þessum tíma fannst þú einhvern veginn vera afstýftan ekki þannig mér leiði ósað vel sko. þú bara fannst fljótandi já, alveg bara og tækifæri sinna og stökki hvað sem er sem að var skemmtilegt og, já, já. og bara og, og, og var náttúrulega og ég vil nú meina það að ég var mjög mikið í sko, ég var alltaf í videonemnd við vorum að búa til svona sjónvastætti sem voru síndir í mötunöytinu einu sín í mánuði, ég og vinnu minn ah, ja. við vorum í skemmtinemnd þannig að við vorum að skipuleggja böl og einhverju svona happening og ég vil meina að ég hérna lifi á þessu enn þann dag í dag sko já að hafa verið þarna í FB að gera þetta. Við vorum á kvöldin að klippa vídjó og búa Þann, til eitthvað og reynur að, að finna það. Þú ert í raun og þurfa að þjálfa þig fyrir það sem að setna kom. Já, þannig að maður er að segja að þetta hafi verið minn skóli þar í því. Sko. Oh. Ah, ja. að, hérna, en námi það fór dálta svona fyrir ángar og neðan. Sko. Og þá fer likulegin bara í gremmitið. Já, svo fekk ég tilbóð frá haugkaup sem ég gæti ekki hafnað nú það var þannig Já. Já. það var 115 skalla mánuði og vinna í vaktavinnu annarkort sagt, frá 9. mátana til 3. daginn viku, og svo frá 3. daginn til 9. kvöldin og aðra kora helgi Já. Já. þá hætti ég í skóla þetta var svona stort <laughs> <laughs> það... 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 þetta var þetta einhvað sem þú... hefði gaman að Það var bara stemming sko, það var bara guttar eins og ég sem vorum að vinna þarna, vaktstjórin sem var yfir mér var ábyrðis félag minn, hann var skemmtilegur og þetta voru skemmtilegist ráka sem var að vinna þarna og svo hendt svo fó, fór hans eins og þá lagerinn, grænmyndis lagerinn sem að deilir grænmyndi út í allar búðirnar já, já. og hann tók mig með í það sko, já. það var geggja sko. Já það hendi mér ekki drosalega vel að vera í haugkvöld Það henda mér ekki að vera í þjónustustarfi nei. Nei. skilu, nei. Nei. ég get ekki verið þjón nei. að því ef einhver kvartar þá er ég bara, hei fokka þér og ég ætti þess að súpum mær, <laughs> í alverðinni er þetta eitthvað vesen, skilu, ég verð svo pyrraðar á fólki Þú, kemur einhver kona og bara, hei, ég get ég fengið halva górku nei, ég get bara ekki fengið heila górku það, <laughs> það, það var svo mikið, é Æ. Þar komu sem sagt bara hefna, Bílstjórar já. Að sækja bretti já. Og ef þeir voru að rífa kæft Tók að maður að rífa kæft Og nobody cares já, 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 Það var gaman Þannig að þetta færði bara Þinn klöfumáli Já og... þetta var alltaf Ég var senduð til Vesslarundstjórans bara Því að ég Sværi þú voru að vera gittur Ég þurft alltaf að vera gittur Já Það finnst mér alveg hægilega Og ég þurft alltaf að vera Í svona grænum Þetta var ekki alveg fyrir þig. Það hendur við ekki, ekki með trúsaðar með sko. Þannig að þá fór ég á lagarinn sko og þar var ég að vinna í Akkori. Já. Það hendur mig vel sko hvaða þýðir akkóra og græmitislagan, það bara... Sko það var þannig að ég var bara með svona hérna ákveðna búðir sem ég þurfti að taka til græmiti 10-11 lámúla og 10, þú veist, alla 10-11 búðnar Já. ég var kannski með einhverjar 6 búðir svo var ég með stóru búðnar, hafði okkur skeifunni og hafði okkur smáralind Já. svo var ég með nýkupp sem að var Já, og hérnt var með tvær þannig búðir og ég átti bara að sjá um þær græmiti þurfti að Þannig að ég mætti bara í vinnuna kannski kl. 9 morguninn, dreif með þessu, var í 2 tíma í vinnunni, svo þurfti ég að reynda að mæta aftur af því að það var svo mikið græmið að koma sem ég mætti eftir að sækja, eitthvað á flugi frá Hollandi og svona. Uh -huh. Þá þurfti ég að koma kannski aftur kl. 4 um daginn eða 5 og klára. Svo geti ég líka bara slepptið að vinna alls á daginn og kom bara kl. 11 um kvöldi, uh -huh. var bara með um likil, þá var enginn, þá var ég bara ein Og þá var ég kannski að vinna frá svona 11 út til 3 um nóttina. Já. Svo tók ég vinni mínu með mér. Já, til að hjálpa er létta og... á. <laughs> Stofn hærinn er ekki að koma með mér. Þeir að plasta bretti og ég að græja. Veist, ég haf var... náða alveg samfarað og það. Svo stálu við náttúrulega alltaf smá græmiti og seritomutum og svona. Já, já, já var... til að fara með heim. Já, já, það er svona sinna. Sinna fjöls. Það er svona. Já, já. Nei, þannig að þ Og það, mér er, alltaf, mér er alltaf gaman, mér er alltaf að fundast gaman að vinna, sko. Já. Mér er alveg sama kannið að vinna að það er, sko. Þú veist eins og alveg hérna Þorvaldi í Þort G, ég var bara að skafa snjóa spýtum, sko. Þú veist það var bara snjóri yfir einhverju búnti og svona það þurfti að hrensa spýtu þar og þá var ég að skafa spýtu. Og næst þessalvi í dag. Já, já, já <laughs> ég veist þetta var bara eitthvað, við gerðum þetta <laughs> bara. <ég, á>, já, já. <laughs> en þegar það fyr Það sem þú getur litið á sem uppæðu eða þeim sem að setna var. Sko það er líklega, þá er ég að vinna sagt, í græmitinu, í ja. akkordi ja. og að því að mér fannst það ekki nógu mikil vinna, þá fór ég að vinna hjá Þórvaldi Gísurar fyrir háti, ég vann bara hálfandagin. Ja. Það vann ég bara frá 8 til 12 að skafa spítur í ískvölda ja. og svo frá 12 til eitthvað í græmitinu ja. þannig að ég var í tveimu vinnum hard working men og, hérna, og þá, fæ, þá kemur símtal frá hérna, Jóa og Simma um að ég, ég væri ekki sniðugt enda ekki að labba hringin í kringum Ísland árið 2000 já, já. og ég þurfti nú aðeins að hugsa það, þá voru nú einhverjir svona sem var bara næ, það, þetta er eitthvað alveg grilla sko. og, eitthva, og ég alveg bara næ, ég ætlaði að kýla á þetta já. ég er til í þetta <klið> þannig að ég þurfti að Ring, tala við yfirmenn mín á að fá frí í vinnunni Já. af því að ég var að fara að labba hringin í kringum Ísland Já. og það var ekkert mál Þú feist frí út á það? Fek frí út á það, tegði náttúrulega fast að bara fyndi sko. tók suma frí í mitt í þetta og svona sko. Svo... hvað, Hver er höfum þetta fræðin í þessu? Bara... Þetta er náttúrulega bara eitthvað sem ég vil að veist, fá einhverjar crazy hugmyndir sko held ég eins og hann er ennþann dag í dag sko jú, jú. hann er alveg saman sko, hann bara veður áfram og, og uh, hendur öll í framkvæmt sko, algjör dugnaðar fórkur og það var sérstaklega pælingin að þeir eru að vinna hérna út á stöðu sem heitir Mono Hæ? og þeir eru með <coughs> þátt þar, Simmi og Jói sem heitir Sjötíu og er frá Sjötitíu á matana, bara svona morguð þáttur og það var að koma sömar og þeir ætlaði að reynd, gera eitthvað skemmtilegt um Og þá dætti mér hug að, að, að fá einhverja rassurs eins og mig til að lappa hringin <laughs> í klingurlandið og taka og vera með. Veist, ég lappa upp á skaga og svo upp í blöndos og svo akkur er ég og það var alltaf parti á hverjum stað. Sko. Uh. Og ég lagðast það að fyrsta júni árið 2000 uh. og ég kom til baka þriðja ágúst. Já. Það var tómánið. Við veitum hvað það varst að ganga með allt alveg 20-30 kilómetra? Já, sko þetta, já kannski með allt alveg sem 25 kilómetra. Ég man alveg fyrst, sko, fyrst lappaði ég bara, ég læði bara stað frá Linkhalsi, sko. Við veitum, er þetta, er þetta svipað leitt og reynir Pítur að fara þennan saman hund? Nei, þetta er, <laughs> er alveg svona kannski 15 ára setna, nei, ég man ekki hvernig að reynja, hann var 80 eitthvað. Já, þetta, það er að bíla kveit, ég hann að setja yfir. Taf. Já, já Oh. Það var pælingin að gera það sama og hérna þetta var árið 2000 og, ég, og ég, fyrsta, fyrsta daginn lappa ég frá linkálsi upp að kvalfjörðagöngum. Oh. Dægin eftir svo lugum við nú einhverjum svona að ég hefði lappað á einhvern veginn inn í kvalfjörðagöngin eða eitthvað og svona að reyna að ljúa því. Sem maður náttúrulega? Nei, en ég keiði bara í gegnum þessu sko. <laughs> og svo held ég bara fór að fórum að lappa og hérna svo lappaði upp á skaga og oh þá, það tók tvo daga sko uh -huh. svo daginn eftir þá þar var partygrilla-pulsur á All Ease og það er náttúrulega sponsorað allt í Drassl og svona sko uh -huh. og félagi minn var bara á bíl með tjaldvagn og svo bara tjöldu við og... bara það sem að, já já, það, þú fóðst bara hanga sem uh -huh. gláður aðeins hvern dag og söfst í tjaldvagninu uh -huh. en, en var þetta mikill peningur í þessu var, var þetta, varstu þá með sömur laun og, og fyrir að skafa spýtur og sortir að gúrkur ég veit það nú ekki sko ég hérna, fjekk bara eitthvað svona verktakalönn ég mann mér þess að hvaða mikið sko þá 200 úrskall á mánu en það er nú verið aldrei snjöndilegt gerðu þeitt fyrir mig á varst... þessum tíma hvernig... ég hefði gert þetta frítt sko já, það er hannu <laughs> já já hvað hérna en hvernig varst þetta í fótan var... ég hva... fekk alveg fullt að ég var með gungu sko já. en eftir fyrstu tíu dagana já. þá var ég hérna handónitur sko Já, ég ég get ímyndin að það... Það var allt í hakki sko. Það var bara blöður og sár. Þú voru eitthvað að segja, er þú búinn að æfa þig? Ég er alveg að æfa mig. Ég er búinn að lappa síðan ég var tveggjára sko. Já, já, þú vært búinn að æfa þig. Ég hef búinn að æfa mig helviti mikið sko. Ég hef búinn að lappa í 20 ár. Ég leti ekki þetta að lappa hringin ykkur um Ísland. Já. Þannig að, en ég fann alveg, é Svo vaknaði ég kannski bara hljóna sexumorguninn, eitt aðein, og lappaði bara marathon, 42 kilometra. Það vann ég mér inn, nánast bara svona frítag. Lappaði mikið, pappi var búin að skrifa niður nákvæmlega hvað þetta er að lappa á dag, til að sann á hringnum. Það var búin að merkja það. Bjóti neð... svona bók, það sem hann skrifaði, veist, Reykjavík, Kvalfjörður, 25 kilometrar. Áhugaverði staðir til að skoða búbidú, búbidú, búbidú þá var hann með einhverja hérna, landafræði bók sem ég gaf mig svona bók sem ég, hérna, sem ég stutti með við sko. já, já. þetta var aðvæðislegt sko. mjög gaman og svo er alls konar við, ryggning slagveri já, já. varstu eitthvað til mann að því komaði ekki að stuð nei, þetta var <coughs> aldrei langu tími, sko, tveir mánu sko. og ég var alltaf með vinið mínum og við vorum ekki að gera neitt annað nei. heldur en að lappa jájá og svo bara þegar við vorum, vorum að lappa söðurland berufjörðurinn er náttúrulega hell já. skilur þegar við vartum að koma inn í berufjörðin Þá sérðið yfir í djúpa vokk en þú vart eftir að lappa allan út í enda og tilbaka já, já, svona þyrðir eru vesen þetta er leiðið að keira á hvað Kans, þá að lappa Gafst þú ekki kerstundum til að leta? Nei, ég svindlaði alveg rosalega líti Bara kvalveraganginu Nei, svindlaði einu sinni við bort <laughs> Ég svindlaði Ég svindlaði þegar ég var að koma inn á Akureyði Þá fannst mér eitthvað svo pleppalegt að lappa í gegnum Akureyri Já, þú bara ekki geta hugsað til þess að þú eru að vera Eitthvað lappi í gegnum Akureyri Ég veit ekki En, hérna, en þá, þegar við stoppuðum réttur utan Þelamörk já. Já, veist, Keirum fram í Þelamörk Þar, hérna Þar var ég búið með daginn og við fórum bara inn á hótel og gerum okkur. Og svo byrjaði ég daginn eftir hinni með mjög brúna. Ja. Þetta voru spurningum um kílometri. Sko. Ja, það er náttúrulega mikið sönn. Nei, mér fannst þetta ekki að leiða þetta. Þetta var bara stemming. Sko. Og virkaði þetta vel í, í útöppinu og var stemmingi kringum ferðulegð? Já, svona til að byrja með. Sko. Svo, svona, þegar maður var komin hérna, eftir Akureyri, Þá glimtist ég soldið í útarpinu, þá, var, þá voru þér hættir að ringja, strafnandi, <laughs> Simo Jói. Já, glimti bara alltaf, að ringja. Alltaf að glimta að ringja í lappi kallin, sko. Já, já, já. Þannig ég var bara eitthvað þar á um mývatni að ráðandum að lappa og reyna að koma um mér inn á eigilstæði, sko. Já. Tóntu, ég sinna, það er alltaf langur spott, ég fannst mér. Já, það er svolítið nátt. Og hérna, en það var náttúrulega alltaf grilla og eig Þannig að þú átt að hingja í mig á hverjum degi, en svo er takmarka hvað maður getur tala á hverjum degi í labbikarlinn sko. Já, já. Uh, svo, þannig ég glemdist svona ákveðnum köplum. <laughs> og svo bara þegar ég kom í bæinn, þá fór útastöðun á hausinn held ég sko. Það var þannig. Það var að, þetta var það síðasta sem þessi útastöð gerði sko, það var hlutum í labbáinn. <laughs> já þetta er brilljant. Já þetta var en, mjög gáðan. En, en það hefur sannsagt, þannig að það er bara komin á kortið komin í umræðinu og þeir menn veit á júti veit semtilöfur og allt þetta já og mér langaðu það var alveg svona alveg talti þarna fannst mér ég vera komin talti með fótin í dittna sko já. og vildi halda áfram að gera eitthvað já. eitthvað innan íslenska útvarsfélagsins sem varu hér sko þar já. sem að varu sjómastöðvar og útvarsstöðvar og já. hvort sem ég myndi byrja með eitthvað útvarslátt eða eitthvað þannig ég er svona íttitt alveg eftir þ Og það voru alls konar hugmyndir í gangi. Þeir hættaði hérna, Jói og Simmi á Mono. Uh, Simmi fór að vinna eitthvað annað. Jói var að fara að byrja með þátt á FM. Ætlaði að taka mig með í það. Já. Svo líða bara einhverjir tveir mánuðir eitthvað og þá kemur úr úr krafsinu að Simmi og Jói er að fara að vinna, gera sjómastátt á Pop TV. Já, Pop TV var hérna, innan útdagsfélagsins sem að síndi bara myndbönd já, já. og þeir hérna ætlaði að byrja þar með sjónvastátt mm -hmm. sem að væri daglugur sjónvastáttar hverju kvöldi í 70 mínir ja. og þar mæti og ég er með þeim bara þar frá upphafi einhvern veginn í oktober 2000 eða eitthvað sko. sem fá svona sidekick til að byrja með og, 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 og svo fróðast þetta já svo fróðast þetta bara þeir náttúrulega óðuraldi blind í sjóinn sko. Þetta var bara eitthvað þegar þið bara byrjuði, þetta er náttúrulega þannig sér, útvarpst þáttur í sjónvarpi, skiluðum, eins og þetta hérna svo sem. Ja. Og hérna, þannig að, og svo voru við með einhverja nokkra dagskráliði og eitthvað svona, sko. Ja. Og svo bara þróaðist það og, og, og ég var þar, þar ég alveg. Ítlum, það var, þar byrjaði þessi ódjöðistrikkur og eitthvað, eitthvað svo leiðis. Já. En hvað er nú svona, já ah. þetta er náttúrulega langu fyrir, þú er nú ungluðum Þetta er einhvern 20 ár sko. 20 ár? Já, rétt rúmlega það. í sjómaspilinu, sko. Hvað er minnistast úr þessum hrekjunum eða upptækjumum? Það er náttúrulega rosalega margt. Þetta var ógslag þægilegt, sko, við... Það var engin að pæla í okkur, Æ. skilu. Við vorum bara á stöðu 2, við vorum bara með skrifstöðu og við gerðum bara nákvæmlega það sem við vildum. Það var engin yfirittstjórnaðan eitthvað leiðist? Jú, Bússi n Hann var yfir pop-tv og hann fannst bara allt snjátt sem við gerðum og bara til í allt og allt þetta sko. Já. Svo fenguðu við svona stúdio sem er basically nákvæmlega eins og þetta, já. sem var íþróttastúdio upp í Lingkálsi. Og við máttum vera þar í hátteginu til að taka upp þáttinn. Af því að þá voru allir í mat. Þá máttum við fara já, já. og herna, sníklast inn í klukk og tíma til að taka upp þáttinn sko. Já. Þannig að við gerðum nákvæmlega bara það sem við vildum sko og við lengtum alveg í alls konar vesinni það var, þú veist, við fengum náttúrulega alveg fullt af alls konar kvörtunum og, og allt þetta sko en svona minnist að þetta, ég veit ekki það er alveg ótrúlega margt sem að við gerðum sko ég minn að þetta voru rúmlega þúsund þættir af einhverju þvælu sko já, margt samt mjög því allt og, og undanfarið þess að henn kom setna ég menn þið rullu bröðina já já, við gerðum það svolítið og svo hætt með svipu í sniði aðeins meira budget að var, en það, það er eitthvað svo sjærmirandi við þetta tímabill, þetta var svo mikil skóli bara fyrir okkur strákarna sko. Simmi og Jói fóru svo útrúsi þeir fóru í ædolið þegar já. það var að byrja, þá kemur öndi og þá svona óksitt á dapnaði taldi hratt sko. Var það þekktusti öndi fyrir eða kynntustu þarna? Við kynntustum bara þarna sko. já, já. Og það hefur voruð perlum inni síðan Já, ótrúlegt sko Já það er bara gerist í þessum frasa Ég fannst hann ekkert eitthvað merkjulegu fisk <laughs> og finnst það alltaf ennþá Það er því að það eru búin að vinna saman alveg hennig Já við erum búin að gera mjög mikið saman sko. en, en hérna var ekkert að það sem á sérð eftir? Jújú jú. Og hverju sérð eftir mest? Það er, sko, það er náttúrulega eins og stanir í dag Ó. að hérna það eru breytti tímar mjög og það eru komin alls konar svona forrið eins og tiktok auðvitað þar nei, nei. ég, ég en, sé já. það sko, ég já. veit hvað það er þar er að vera að sína alls konar svona gamlar klipur úr íslensku efni já. og ég sé að það er oft fullt af einhverju dóti með mér, Petri og Ítta og blablabla bla, bla. og ég er alltaf með mæanum yfir þessu <laughs> komið eitthvað aðrið sem ég sé eftir eins og til dæmis bara þegar við fórum og vorum með svona íssmakk í já. mentaskólum já. Þá fórum við með svona fullt af hlungum, svona greitt hlungur, ananas hlungur, vanilu hlungur, svona ísar. Ja. Og bundum fyrir augun á fólki, ja. aðalega stelpum, ja. og vorum að láta á að smakka ísa. Ja. Og svo smakkuðu þau í sinn og, og hún alveg, já, ja, þetta er hérna vanilu, já, ja, rétt, ok, og hvað er þetta hérna? Og þá vorum við með svona dildó og stungum dildó upp í æll. Hvað er það það? Dildó, gerfi tipplingur sem við kaupir oh. í klámveitlun? Ó. Oh. Oh. <laughs> Þá vorum við með svona gerfi tippi oh. og vorum að stinga upp í alla, í leiðinni. Og allir með bundi fyrir augun og allir færði bara eitthvað svona, betur, hvað er þetta? Og þetta fannst okkur ógislega fyndið. Já, oh, þetta finnst þér ekki fyndið í dag. <laughs> Nei, ég er svona, ég er bara býði, að býði, svo einhvern tíma að fálega mynda alltaf sem ég að, Þá voru ég með svona strappon Já no. <laughs> Skilur, sem líka svona eitthvað ja. Ég þarf ekki að útskýra það fyrir þér Þú ja. bara googlar það þegar þú kemur ég, heim ég, En ég, ég var bara... með svona strappon ja. Og nýri bæ og var í svona frakka Og var að flassa á fólk Já ja. Ef þetta myndi koma í dagsljósi Í dagsljósi, Jésús minn, alveg Það verður sæli, sko ja, þú cancel, Já, þú eru bara kannsefni fyrir kannsefnaðum leið Já, það er náttúrulega er þetta kannsefni fyrir eitthvað sv þetta, þetta vorum við að gera og fannst fyndir <laughs> <laughs> og reynda fyrst verður alveg fyndið eða þá sko Ó, það, það sem þú þarf náttúrulega að hugsa þú verður svo hvað segir maður, þú er náttúrulega ekki <clears throat> þú ert ekki bannastjarnægin en, en þú ert sko stjarnæ sem að gera út á börn með, með myndirnæginar og allt þetta, þá þarf þú náttúrulega að passa upp, upp og er, já, já. Já, jú, það er fórtið, það sé ekki að banka upp og það er hverjum gerðutipum jájú, það er bara tímansp <laughs> Nei en það ég man líka sko, þegar ég byrjaði með barnatíman á stöðu 2 þá vorum við öll með þátt sem að hér bara öll og sveppi og við vorum á hverjum förstu degi í hálftíma já. og máttum bara gera sem við vildum já. og það var oftaldið hvartaðið við því sko að ég væri hérna á förstu dögum að e eitt skiptir hljópi alls bernið úr laugavegin meðan það er æðislegt sko já, já. og hérna og svo daginn eftir er ég með barnaþátt á stöðu 2 sko Fólki fannst þetta ekki alveg passa saman. Það er þessi sami gæn, sko. Það er svolítið mikilvæg aðnað milli. <hæm> Já, en ég er bara, uh, vist, ég er nætti ekki að pæli í því, sko. En hefði þið kundið að það er að löpa alls bennið um löfin? Það var einhver áskorun, við vorum rosa mikið í svona áskorun, ja, sko. Við måttum að skora hvern annan að gera eitthvað út í hött, sko. Og bara hvað sem er. Og náttúrulega, basically, bara Hljóp, það er æðislegt að hlaupa Allsberg í markmenni sko. Hvernig voru við breyðið með það? Fólk hefur nú bara Gaman að því að sjá Flesti þekktið karl... Já, flesti þekkið Svo er náttúrulega einhverjir túrist að sjá Grulla þyrirbæri næti á harðan þöpum Ógislega <laughs> <laughs> gaman Já. Alveg bara veist, Þetta er það sem við munum Þetta er bara gullfoss og geysir Og allsbergi kallin og lögöfi Það er Já, þetta hefur verið áhugavert þetta var mjög skemmtileg tími sko. og ég farði að blundra alveg ennþá í mér svona fýblaskapur ég ofti að kera bílinn og sé eitthvað þá er ég meðan að djúvillværi fyndið að stökka út bara og hlaupa allsbyr í gegna með eitthvað skilur já, já. eða fara og fór með krakkana í hústryggarðin um daginn sko. og við erum alltaf drýkt um að setja svona heljum blöður á reyndis á hodnin og það er okill að fyndi Já, skilu, en það er alltaf enn í að, að vera eitthvað svona en, en hérna það þú vartu svolítið bútt eða eins og ég, það er aldrei verið vikvæmt fyrir að, að vera sína ja, hvernig ég er vaksinn já, það er alltaf fynnið, það er eiginlega hengtaði betur af því að ef að þú ert svona aðstæðlegur, skiljur, svona lítill og kuppslegur og með smá svona <tudios> þá er alltið lægi, þá, þá er alltið þá er maður svo góðlegur, en maður Weiss, þegar ég er að bera ofan, já. það finnst öllum bara að fyndi okkur úr hlætt, en þegar Ötti var að bera ofan, með sixpackinn og allt, þá fannst Þa. öllum hann bara að vera að mónta sig. Jújú, jú. þetta er líka vegar rétt hér, þannig að það, það var eitthva... umberað miklu freka hennar henn, henn, nættabútaða heldur hinn. Já, weiss, ef ég væri með sixpack og ógeðslega hérna, vöðvasteldur og væri alltaf að fýpa þig að bera ofan nýri bæ, þá væri allir bara hvað voðalega þegar það er mikla sínúþörf til að sína v En að því að ég er svona aðstæðlegur þá er þetta miklu vindara. Þá og fyrir þetta sko. snúast um kjark. Já, ja, akkurat. Sko. <laughs> en er það, hefur einhvern tíu færið í mæðurinn? Uh, já, ég fór einsinn í mæðurinn. Það var geggjað, sko. Ég hef hérna, ég talaði við Ívar Guðmunds, fór ég enga þjálfun hjá honum uh. og hann sagði, ef þú vilt starta þessu almenlega tó, hérna, og ég skal fara með þér, uh. þá tökum við hérna lagsa kúrin. Já ég til, prófa, Hæ. hvernig virkar hann? Hann virkar næli að hérna, þú borðar háragraut á mótnana, eina skál Há. með smá prótin út í svo borðar þú laks allan daginn, 80 gramm <coughs> 5 sinnum á dag Já. Og ég bara, er þetta ekki bara eitthvað óholtu eða eitthvað, skilur, þarf maður ekki að fá einhverjum önnur efni? Þannig að, neða, í lagsinum er allt sem það, sko, það eru omega-47, omega-3, skils mér og eitthvað. Og ajá. hann er bara fín. Og þú borðan hráan, skilur, þú mátt eldan en þú mótt ekki kryttan, þú mótt ekki borða gráflags, skilur, nema í brýnustunni eða eitthvað. Og svo drekkur þú bara vart. Og ajá. ég gerði þetta í viku og ég misti 6 kg á viku. En það var ég líka bara að sopna kl. 10 á kvöldin, bara dauð þreytur, skiluðu, að því að mér vandæði bara pítsuna mína, sko, eða eitthvað. <ljum> Jájú. Já. <ljum> og hérna, en þetta var rosalega gott start, skiluðu, og svo basically var ég bara, svo bara, þú veist, þú bara pissa með rassinum, sko, bara, það lekur allt úr þér. Jújú, það fer þannig. <ljum> skiluðu, þannig að þetta var rosalega gott start inn í enga þjálfunina. Jájú svo bara komiðt aftur þegar ég hætti þessu öllu eins og hjá öllum sko skilum, það er ekkit nægurinn, ég nenn ekki nægurinn það er ekkit töfralaust ná þessu sko nei, maður þarf að finna réttar ítt ég er svo sem er örglega náleti í Íslandsmyndin ég er bara að leta með 500 kíló en, en það engja mig líka um 500 já, ja, það sko en sko, þetta, þetta er allt svona spurningum um bara að borða að minna eins og eins og þetta er svo ótrúlega einfalt Það er talað um þetta á hverjum einasta degi já. í alls konar fjölmjölum og blöðum og heilsupodcast og allt þetta djöfis kæftagi þegar, þegar að samt vita allir nákvæmlega hvað þarf að gera til að letast. Já, já. Það er alltaf að koma nýja lausnir, patent lausnir, danski já. kúrin, karamellu kúrin, já. bara á nefndu að misu kúrin. Já, já. Það er alls konar lausnir en... en... 16 átta, djús kúrin... Og svo er þetta bara hver og einn... Borðað bara minna og löftu með það. <coughs> að það sæði Sigmar mig, borða minna kúka mera það var eitthvað svolítið já. þú veist, lappaði bara aðeins ræðar í gungutúrnum og, og sleppti síðustu tveimur pítsisnöðunum eða eitthvað, ég veit ekki hvað hérna, en hvernig er þú náttúrulega ofinbær persona já. það er, ég ger ráð fyrir að sé eila, það sé eiginlega, það þekkiði allir svona frá fimm ára uppur er þetta tröflandi fyrir líðit eða ertu bara glaður og sóttir já sko þetta er kannski kannski meira trublandi fyrir fjölskyldunum mína sko já. mér er alveg sama ég, þú veist skadinni skeður svolítið hjá mér sko já og ég er mjög meðvitaður um og ég veit alveg að það þekkja mig allir út á götu og allt þetta sko, stundum er ég stoppað stundum er mikið áreiti já. stundum er lítið þegar þetta er eftir verkefnum líka Já, Skilum, það, ja. Ef við erum að leika í sveppabíómyndið eitthvað sem Já. við gerðum á hérna, nokkrum árum þarna, þá var rosalega mikið áriði, svo, svo dalar ekki. þetta aðeins. Já. Svo gerðum við leynilöku bíómyndina, þá var aðeins meira áriði. En maður er rosalega meðvitaður um það, það vita náttúrulega allir hverma það er sko. En er þetta að sko, þetta hefur náttúrulega ágætist sumar hliðar góð að einmann þú tektur og þú mætir velvilja á að fólk er svona að, að koma sér velvið í svo er náttúrulega þetta menn er að verða fyrir árviti tók þetta ekkert að lendi því ekkert svona eina svona þetta er yfirlitt og eiginlega alltaf bara jákvett já. eina sem að fólk kemur og er að segja er bara eru þú að skeggja þér í þessu eða hörru vámur ég var að hlusta á þetta og það var ókysla að fyndi það er yfirlitt bara að vera rosa manni fyrir eitthvað sem maður hefur gert já. Svíð mér náttúrulega er með veist, svona eitthvað að mér fannst þetta ná ekkert sniðið sem að þið voru að gera þarna villið syngarnir. Skurðu, <laughs> það kemur alltaf líka <laughs> og það, það er æðislegt, sko. Já, já. Það geggja að hlusta á eitthvað sem er pyrraður á manni líka, sko. Mær alveg jámið. Þegar verður það ekki pyrrað á því eins og þegar verður það röflið fyrir górkónu? <laughs> <laughs> já, svo reynir ég alltaf að vera jákaður, sko. Já, bara, já, einmitt, já Og það hefur náttúrulega gerst veit, hef náttúrulega í einhvern svona veistlustjórnum og einhvern svona lókuðum samkvæmum þar sem maður kannski fer yfir strikki. Og það hefur þá einhver aflegging að verða þannig? Nei, ekki þannig. Bara eitthvað, eitthvað svona smá kvartanir. Smá fettirisröður og búið? Já, akkurat sko. Ná. Þannig að þetta er kannski svona aðlega meira vissum kannski fyrir, ég veit að kona mín getur orðið snöndum taldið þreitt á þessu sko. Já. Veist, það er kannski ég ekkert aðra með eitthvað tjaldar að reyna að pakka saman og svo er ég alltaf með komin í eitthvað selfie myndatöku og ja, við erum að fara eitthvað og hún er bara alltaf að býja eittir mér að... og svo er ég svo jákvæður og veist, ég vil ekki segja við neitt bara, herru, nennu að láta mér friði nei. ég er nennu með fjölskyldunum minni sko. ah. ég er alltaf bara, nei, hæg maður hvað segir ég kanni? Þú ert ímyndin enn og ekki beintan þú Tvötu bönn <coughs> og, hérna, og konu. Já, þrjú bönn og konu, já. Hvernig fjöls til dæmar ertu? Ertu alltaf glaður eða, eða er, ertu svona áttið þínar dimari stundir? Já, já. Og ertu þá hérna... Ég get alveg verið búinn. Búinn bara eins og við hinn. Já, það og, það sand, og það er það sem að til dæmis börnum mín eru spurð af skilju dótti mín er 19 ára og soni ja. mín er 15 og hvernig ja. er eiga pappa sem er sveppi ja. skilju það. það er fáránlega tilhjómsun ja, ja. og ég skil pælinguna ja, skilju, ja. þetta er bara eins og ef að pappið þinn væri andri söndi eitthvað þetta er bara einhver karakter, einhver týpa eitthva, ja, ja. eitthvað ja, ja. Veist, ja. sem er auðvitað að leggja fingurinn á sko. en þau segja alltaf bara saman sko, hann er bara útúrulega vennilu kall heima sko Það er bara að hérna, pyrrast yfir því að það sé ekki búið að ganga frá skónum í andirinu og, og hann er að segja okkur að hengja upp úrpunnar og okkur þrýfur engin kattasandin sko. Já ég segi það. Veist? Og ég get alveg verið önnugur og þegar sonuminn tí og kemur með alla vilið sína heim til okkar og, og ég er kannski eitthvað að vinni tölvinni og segja maður um að hunskast út maður og eitthvað. Ja, þá bara... Þá er, þá er, það er bara, ég veist, skilur. <tjum> það er stílbrót á sveppa. Já, soldið, sko. <tjum> <tjum> já, bennunum. Það er úrsku bennilöfu en, bara. Það sko. varst ekki það sem að mér fannst þú að vinna eitthvað stæðst að segja úr í verbuðinni. Þannig að kemur eins sem allt annað karakter. Já, ymmið, sko. <tjum> það er ekki bara, var það ekki svona lúmskaman að... Það var alveg dásamnett, sko. Það var engin úmur í þessum guður. Nei, mér fannst það það hérna og ég hef búin að heyra að mikið um það fólki fannst þetta hérna skemmtilegt og bara gaman að sjá mig í þessu hlutverki, Já. einhverju öðru hann var vissulega svona kom ykkur í líf gæi í verbuðinni heldsinni þessi gæi svona þannig séð en hann var, var samtálega þetta var góð týpa og þetta er í fyrst skipti sem ég leik einhverja svona týpu sem að er ekki reynur að fyndin sko. Já, ég veit Mjög aðsetta að vera svolítið hvort í það. Já, líka <coughs> þegar Gísli, Gísli talaði við mig, við erum ákveldins vinnu ég og Gísli, Já. hann sag, spurði mig hvort að ég var ekki til að leika hérna í verbúð Já. og ég sagði bara jú. Og ég alveg, um hvað fjallar það? Þetta eru svona þættir sem gerast 1984 þegar kvótakerfið var að koma. Ú, það, er bara, okay. það er nú svolítið turn off það er rosalega boring shit maður hann <hull> alveg með þetta sem það er stafsko svo þegar ég las handritið þá fattar maður að þetta var unga máli snýrist og, og bara þættir sem skipta máli skipta alveg gríðilega máli ég kom aðeins aðeins með fyrst í hittu í nokkra klukkutíma og það er um sögur Já. þetta er náttúrulega ungar um hitt og, og hérna, ég hafði þá enga sérstakar trú að þessu ég imdæði mér þetta í kraft að þetta er til að gera kótakerfi og umhverju þess spjöndilegt eða, eða búið til sjóma sér um kótakerfi maður sá bara fyrir sér það er, er greiðarlega áskorun en þau stóðu sprófið já þau gerði það sko og þetta stótti einhvern strengi þjóðinni sko. og það var mjög margið það var svona mikið af fullordni fólki sem að stoppar mann og vil spjalla við mann já, já, já. og segja manni frá því að ég man eftir þess að verðbúð og þetta var bara það var ekkert þarna sem að það var over the top sko. út, sko, það er glýtt út það var það ekki að mynd staðista, ég, sko, ég var á verbuð á söðrið um tíma um já, já. Hlatteri, og staðistan heikslismálið í þorpunu á þeim tíma þar að þorpsöðingin var borindi gravar fara, þarna, þú þekkir aðeins til ekki já. kyrkjukarðurinn er inn í statan að kera svona fjóra kilometra já, já, já. og þegar líkvildin er að sílast þarna, út með spilli já. þá blasir það að hægri hönd par í ástaleg líf og döði mættist <laughs> <laughs> en, en sko þetta var stór mál því að þau voru bæði kvöllum fyrir og, og þau voru reygin, þetta var náttúrulega já. þetta skadaði og mikið <laughs> þess að, það var ekki að leiða en mér, það sem ég fannst komist þannig að það voru líf og döða, ég veit ekkert hvort það var líf úr þessu, en, en þannig að mættist líf og döði, akkurat mér er þetta fallet, já, jú, þetta var ég var að vonast til að stila, þetta hefði orðið þann í verbúðinu sem er náttúrulega stórkostli sen eins og þú sér maður já, sem hefur unn að því að vera nækin ég, ég, ég hef gert þetta hefð það er hvers skiptu sem það er líkvilt að þá fáum við eitthvað par út í gard er kyrir. þetta er hefð þegar einhver deg <fyr> <fyr> en segðu mér hérna hvað er framdæm hefðu það er bara svona alltaf allt er allt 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 happ og klapp hvað er að gera þetta sko ég er náttúrulega að voða mikið í leiku sinu núna já Ég er búinn að vera að leikja í kartimámi bænum og er að leika í leikriði sem heitir Prinsinn í þjólikúsinu. Já. Sem að kemur í þjólikúsið í höst já. og er komið með svolítið annan fóti en þangað. Er það gaman, gaman leikrið? Nei, ekkert endilega sko. Þú er komið svolítið yfir í svona... Já, svona dettur inn eitt og það er dræma sko. Já, já. Og fólk segir að ég sé ágjörð drýði sko. Það er einti spurning. Og ég, mér finnst alltaf hérna aðstæðan eftir að leika drama þannig sé, sko, eða eitthvað. En það, hérna, svo gerir maður bara sem leikstjóðin segir. Jú. Og þá verður allt í læg. Já. Skilur? Já, já. <laughs> Ef hann er ánægur þá er þetta bara fín, sko. Erttu þá hún ert lausraðin hér á þjóðlugustinu, eða eitthvað? Næja, ég held þessi nú fastraðin, sko. Nú, já, já og ég fæði heldur sífast og ég var lausrað og svo gerði ég eitthvað annað samning ég skilu þetta ekki alveg það er alltaf að launa alltaf að manna mota það er eina sem þetta slýstum þá er svona, maður sáttur Nei, þannig að það er búin gaman ég finn svolítið annað fótið en að það er í þjóðleikúsi sko. ja. og svo er náttúrulega alltaf uh, þreifingar með sjónvastætti og ég og Pétur eru með podcast ja. eins og þetta skilu ja. og sem hafa gert grínað í skaupinu Þannig að við erum, sem heitir Baked in, eins og núna, og núna sko, Aðeins. og hérna, svo er ég að flytja inn rauðvín og ég er í afskonu svona hvernig að brasi gengur, sko. Hvernig gengur það með vínir? Það gengur fint sko, þetta er svona, af því að líka markmið fyrirtæki sinns er svo einfalt sko. Að það er bara að fjármagna eigin neistlu. Það er einu sem við þurfum. Að Þannig að við erum ekki það, og, og meðan að það gengur, þá gengur við. <laughs> Það er ekki meina eina stórveldiströyma en maður lætti undir ykkur auðvinsmarkaðin á Íslandi. Nei, við erum ekki með þáldröyma, sko. <laughs> þetta er aðalega að, að svona stemmingin, þetta er svona hobby. Er bíómyndir, eru er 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 fleiri svepamyndi framöndan? Að... Ég held ekki, sko. Hvað Ég, voru það markað? Það, það eru voru fjórar. Og er þetta bara komið gott eða hvað? Já, þá, við allavega auðvins svona sattir Há. á einhverju tímapunkti. Og hérna, við vorum nú samtalið komið með hugmynd af fymtu myndinni Já. og mér finnst eina ástæðan fyrir því að mér langar til að gera aðra myndir bara út af því að dæhjartmyndinnar, þær eru þeim. Já, þú vilt hafa svo leiðis. Og fyrstu þrjár <coughs> dæhjartmyndinnar eru bestar, Já. svo kom fjórða aðeins setna Já. og það, það er sama í sveppakonseptinu, þær komið þrjár alveg í röð Já. og fjórða kom aðeins setna. Svo kom dæhjart 5 og mér langast að gera svepa 5, þá voru þetta einstaklega dæhjart uh, mynduna. Jú, jú, það er bara... <laughs> það er einastafrið að vera til að gera það. En er ekki nýj verbuðið uppsýningu? Ég efast nú um að það veri framvalda því, sko. Það er drápið náttúrulega í gísla. Já, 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 drápið björtlinn og... Já, það fannst mér svolítið skritið. Já, ég, það, ef þú fer að hugsa út í það, eini maður sem kom vel út úr <laughs> og enda í einbilsúsi sko. ég fór betur. úr efrikoi í einbilsúsi en það er ekkert komið á tekniborðu og þú veist ekkert hvort að karrektinni þinn heldur áfram það nei ekki hugmynd ég, hérna, ég er nú ekkert vissum að þau eftir hérna að skrifa fram alltaf þessu en þetta er náttúrulega þegar þú ert með svona sjónvasýri sem er svona success já. og hefur gengið vel og þau hefur vunnið til verlu og svona eh, basically eitt af því sem það gerir það einfaldar að fjármagna næsta vekefni já Og hvað sem það verður hef ég ekkert hugmynd um, sko. Ég hvað er það býr... sem, þú ert náttúrulega búin að hugsa að þetta alls saman, hvað er það sem veldur því að þessum gríðarlega finnstöldum, ég meina þetta bara small inn að hjarta hvers maður náðunast. Hérna verðbúinn, já. Ná, hvað er það sem gerir þetta, sko það eru aðri þættir ófærðjú, hefur alveg fengið fínan mögur og allt það, en það er ekkert í líkingu þetta sem við sáum við vettum. Nei, það er náttúrulega rosalega gaman að gera svona hérna, periódu, skilur þau? Allt sem að, það var eiginlega orðin bara svona samkvæmis leikur hjá þjóðinni. Þegar góði var með svona hérna, sótastrýmtækið og, og hemmagunnþátturinn og, og, veist, hérna, bollan, þegar allir voru að blanda sér bollu og, og allt þetta. Já. Það var svona svo mikil nostálgíja í þessu fyrir eiginlega bara svona 80% þjóðurnar. Það fannst allir svo gaman að horfa, held ég, sko. Og, og við erum náttúrulega sem erum, sko, að þessari kynnslu. Við sjáum þetta, ég menna þegar ég er fyrir. Já, þú maður stætti verðbúðin í þetta. Ég var aðna, sko. Já. Og þegar ég var 30, þá búinn í bolla, það var bara þeirra ár tindavodka og hótt einni í djúsferðinu. Akkurát, sko. Og svo var bara auðsir. Já. Og þetta partið fór alltaf kól. Já, já. Alltið vilsu. <laughs> Nei, þetta, og svo náttúrulega er þetta líka í bland við skátskap þá eru náttúrulega raunverulegar ræður þingmann að þarna gísli örnir að leika kannski þrjá fjóra þingmenn saman í einum gæja sem heitir hérna, Jón Hjaltalín eða eitthvað sko. já, já. og það hefur að vittna í staðrendir og það maður hefur eitthvað séð þetta og málið með óferð og ég vil meina það það var kannski komint allt í þreita í bara svona óh einhver dáinn og það er einhver að rannsaka það Já. við erum búin að sjá rosalega mikið af því, svona mórþáttum saman eins og með svörfnusandar <köh> svörfnusandar komu þarna á svipum tíma og verbuð og ég horfa það þetta er alveg frábæri þetta en kom, ég vil meina þeirra komi kannski aldrei á svona röngum tíma Já. þeir komu strax á eftir ófærið þrjú Já. og þeir gerast út á landi og eru svona í einhver þorpi, skiluru og það er einhvern daginn og það er verið að rannsaka morð mm -hmm. og við, það, er, það er ekkert verið að finna upp hjólið skilur, Nei. það er bara verið að búa til nýja sögu í þessu og það var akkurat á sama tíma og verbúð var sko, þá, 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 þá svona kannski glemist þetta eins, þótti þetta sé gott stöf sko en verbúðin var bara eitthvað svo nýtt <coughs> sko. hvað er verður þetta í tíjar þjólkúsinu og bara brillirar Við, ég er nú kannski ekki vissi sem ég ja. er í þjóðlengursuna sko. Er þetta með eitthvað bröngur lísta? Er þetta eitthvað sem það var aftur að Já, mér langar alltaf að flytja til útlanda bara aftur Já Það <laughs> var svona þess að ég, ég bjóði í útlandum í eitt ár, árið 2015 Já, það var mikil, mikil frétt að þú bara kvarsta söðinu, bara farin Já, það var geggja sko Það var eftir voru þá söppanindna þrjárkonnar af... Nei, það voru alltaf fjórarkonnar Vastu það bara búin að hafa nóðað sýpili? Nei, ég var nú aðalega bara Kona mín fór í doktorsnám Já. Til Santa Barbara Og við dröstluðum bara öllu Settinu með sko það, þannig, það, þannig að þú sér allir fyrir þeirra, þeirra spáni, ekki, Það er að Gamalmenni á spáni eftir það Ekki á spáni sko Það er svo mikið að gamalmennum á spáni <hællt> <hællt> Ég er með einhverju óbeitt fyrir Svona Þú veist, ég, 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 ég var aldrei farin til Teneríf, sko. Þannig var það ég. Nei, og ég ætla aldrei að hóka, sko. Það er bara svo leiðis. Já, en ég finnst það svo flömpalett. Jú, jú. <laughs> <laughs> Ef ég hitt eitthvað í íslendingi, þá var ég svo flömpalett. Nei, þannig að hérna... Nei, mig er alltaf... Mig, ég væri til að... Svona eftir... Tíu ár væri ég allir til að búa eitthvað á útlöndum. En bara, þú veist, kannski 1-2 ári Þá geti hann mögulega verið annarkort farin að heima hann eða hann er alltaf farin að bjarga sér. Já, já. Við, þá er maður laus sko. Já, já. Ég ætla að hlaka til að vera svona gammal sko. Lossna við alltaf ábyrðina sem fylgir því að... Já ég veit að mér liður þannig, ég get alveg stað fyrir stað. Þetta, þetta er bara fínt meðan maður er heilbriður. Ég segi Þa... það sko. En það er að vera að passa heilbriður. Þú átt fimm börn eða ekki? Já, já. Og þau eru ö og skilja þínu fylgta barnafönnum líka já. nú var það bara að fara eitthvað út og slaka já, á sko. vandinni sá maður að fer eitthvað og svo hugsa maður, hey, þið, hvað er ég að gera hér ég, ég er ekki golvari nei. ég er ekki sko virkur alkoholisti nei eh, ég hef með skafana fjallgöngum mm -hmm, og mm -hmm. hey, ég þau bara heima aftur krönt <laughs> en það er svo geggjað að komast að því sko. þá er maður alltaf að ég fór úr rindi og, og prófið sko. það er nefnilega mjög gafan neða, ætlum að vera ekki bara í svona svipu og maður er að gera núna einhverju brasi sko. sjómvarp, útvarp, leikurs það hendar mér búið að vel það er frábært að fá þig og bara gaman eins og alltaf þegar maður heyrið þér bara takk þau. fyrir að koma og, og segja sig úr nýha, bara mínir á hún takk fyrir að fá mig takk